Parókia Remexio ofisialmente entrega Krús Joven Nasionál ba Parókia Vemasse, Dioseze Baucau. Parókia Remexio ofisialmente entrega ona Krús Joven ba Parókia Vemasse iha loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Molok entrega Krús Joven ne'e, komunidade relijioza Parókia Remexio hamutuk ho peregrinu sira husi dioseze tolu, sarani, autoridade komunitáriu no entidade husi Remexio halo via sakra lori Krús Joven hodi bá iha foho tutun Bubusa. Iha kalan molok entrega Krús Joven ba Parókia Vemasse, autoridade Parókia Remexio hamutuk ho lia-na'in Remexio aprezenta serimónia kulturál tuir lisan Remexio nian. Iha fatin hanesan, Parókia Vemasse mós aprezenta serimónia kulturál tuir lisan Vemasse nian hodi simu Krús Joven. Iha serimónia entrega Krús Joven ne'e marka prezensa husi Kardeál Dom Virgílio do Carmo SDB, Dom Norberto, komunidade relijioza, autoridade Remexio no mós sarani Parókia Remexio. Durante prezensa Krús Joven iha Parókia Remexio, responsavel Parókia Remexio hamutuk ho autoridade halo programa hodi Krús Joven vizita ba iha suku, aldeia no bairru sira iha Remexio laran tomak. Krús Joven prezensa iha Parókia Remexio hahú iha loron 29 fulan Agostu tinan 2025, no entrega fali ba Parókia Vemasse iha loron 20 fulan Agostu tinan 2026. Misa enserramentu ba Krús Joven no Jornada Nasionál Juventude 2026 ne'e prezide husi Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva SDB, iha loron 21 fulan Agostu ne'e. Januário Saban, GMN.